oc. Nduov maaih deix nduov mienh muoz-doic yiem go nyei daaih maaih nyei fai? Mv maaih orqc. Hnangv nor se daaih mbuo ganh, hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic, Ziouv aengx bun yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn daaih taux Ziouv nyei biauv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo maaih sing-qiex, bun yie mbuo sing-qiex hnangv hung nor ndaang mingh taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex aac, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix yie mbuo daux gaux, zorqv norm ziangh hoc fungx bun Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo ih hnoi aengx duqv juangc jienv nzuonx daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh longx haic bun mbuo, bun mbuo yietc zungv juangc jienv souv jiez sin baaux nzung oc, yiem maaih njang-laangc nyei jiu-baang oc, muangx Ziouv nyei waac. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang muangx Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang muangx Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh nqoi Ziouv nyei hnyouv, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang muangx Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang muangx Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maaih zoux haaix nor, yaac maaih hnyouv caux yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing-nzengc nyei maaih norm daaih dorngx jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang muangx Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang muangx Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Mbuo dauh dauh se benx Singx Lingh nyei singx dinc, mbuo se benx jiu-baang orqc, maiv zeiz norm biauv, mv baac mbuo ganh gorqv-zeic yietc dauh yietc dauh nyei benx Giduc nyei jiu-baang. Aengx jiex mingh mbuo aengx baaux muangx jienv qiex orqc. Ziouv Yesu ninh zanc-zanc zuov jienv mbuo. Tin-Hungh nyei qiex se yiem Ging-Sou nyei waac, mv zeiz yiem haaix norm dorngx, mv baac yiem dauh dauh dongh maaih buonc juangc jienv share Tin-Hungh nyei, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov, naaiv se benx Tin-Hungh nyei qiex oc. Ging-Sou yaac benx Tin-Hungh nyei qiex, nzung yaac benx Tin-Hungh nyei qiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, kungx mbuo ganh nyei dunh yunh nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh hnoi-hnoi zuov jienv mbuo, bun mbuo fongc horc nyei cuotv daaih oc. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux. O Ziouv, lungh zaangc Diex, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, Ziouv aac, meih za'gengh longx haic, hnoi-hnoi goux yie mbuo, bun yie mbuo duqv longx, baeqc baeqc nyei duqv, maiv zuqc maaiz yaac maiv zuqc bietv. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo jiu-baang yietc zungv mingh zoux gong, aengx yietc norm leiz-baaix nzuonx daaih juangc jienv fu-sux meih, bun yie mbuo aav dangh zoux nyei yietc zungv weic jangx taux Ziouv daaih siev meih ganh yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, bun yie mbuo yietc zungv nqoi hnyouv nqoi eix nyei fongc horc longc zoux Ziouv nyei gong, bun meih nyei mbuox hiaangx taux norm-norm dorngx, maiv gunv yiem deic-bung-huaang fai maiv gunv yiem mbong fai yiem haaix norm dorngx ndongc haaix ndo, mv baac bun Ziouv nyei waac mingh taux wuov haih duqv lingh wuonh duqv njoux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, tov bun meih nyei mbuox zipv duqv njang-laangc yiem yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Janx zoux dongh maiv korv-lienh, zorqv lui mbuo daaih tiuv yiem. Dauh dauh mienh tongx waac oix zien, zuiz fongc zuiz tengx Ziouv mun taux yiem. Tov ndaangc ginv Ziouv bun Ziouv ndongc, Ziouv nyei naaic naaic, yaac zuqc zoux tongx Ziouv zoux nyei gong, yiem liuz jangx maiv daaih duqv. Ziouv daaih mingh taux da'faanh horngh, zoux koiv goiv Ziouv aengx mangc daaih. Jaa-ndaangc Ziouv cuotv tin-dorngh, Ziouv yaac gorngv Ziouv nyei ngaengc waac. Ziouv oix ziangh cing-nzengc nyei muoz-gorngv, bun lamh nzoih daaih ceng Tin-Hungh, cing-nzengc nyei hnoi, oix zuqc dingc gong leiz-baaix hnoi dongh bun dingc gong daaih ceng Ziouv. Haaix norm ziouc se Ziouv nyei sin, yaac jangx ninh daaih ziepc nzaangc jaax, caux wuonh suiv wuov norm zaangc, bun mienh maanc benx nyanc benx hlo, weic jangx taux Ziouv, Ziouv nyei en, yaac weic jangx taux Ziouv Yesu, ih zanc Giduc, Ziouv yiem Tin-Hungh haaix zanc nyanc zuoqc, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu oc, weic zuqc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo haaix hlaax nyanc naaiv weic biux mengh bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu ninh siev maengc weic mbuo. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih muonz-muonz zorqv norm juov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz meih goiv daaih, bun zingh ninh nyanc naaiv meih taux yie. Ganh nyei Baengh orn ndorm, duqv buangh doic orqc. Nduov wuov, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx jangx taux Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax siouc kouv daic weic mbuo wuov donx hnaangx wuov. Nor nduov wuov, ih hnoi mbuo maaih nyanc singx hnaangx se weic nduov wuov Yesu, jangx taux Yesu njiec naaiv baamh gen siouc nyei kouv naanc weic zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo cingx daaih maaih ih hnoi norm hnoi naaiv jangx taux Ziouv Yesu. Hnangv nor mbuo mangc taux Ging-Sou yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 mingh taux 25 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh hoc dauh gorngv, hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx, hnangv haaix nor nyanc. Weic zuqc maaih zinh ndaangc yiem Ko^lin^to Zingh naaic ninh mbuo maaih bun taux ziex horngh mienh nyanc singx hnaangx naaic, maiv zuov, maiv nongc leiz nyei nduov wuov, guaih nyanc nyungc wuov, mv zuov doic la'haaix, mangc faix ganh dauh la'haaix yaac maaih. Liuz nor cingx daaih nduov wuov, Baulo ninh cingx njaaux taux oix zuqc hnangv haaix nor nyanc. 23 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih. 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Naaiv se benx Yesu longc jienv nyei bun taux mbuo dauh dauh. Baulo ninh zipv daaih yiem Yesu daaih wuov. 25 yiemc, nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Hnangv nor naaic cingx daaih nduov wuov, mbuo nyanc singx hnaangx naaiv za'gengh oix zuqc jangx taux Ziouv Yesu nyei kouv naanc, yaac jangx taux mbuo ganh nyei zuiz naaic. Gorngv maaih Ziouv Yesu ninh mv yiem ziepc nzaangc jaax siouc nyei kouv naanc, Tin-Hungh yaac maiv haih aengx bun mbuo aengx haih duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc se yiem wuov zuiz, bun tengx zuiz zoux nouh. Hnangv nor Tin-Hungh cingx hnamv haic mbuo, korv-lienh haic mbuo, cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn siev jienv njiec yiem wuov hungh weic, njiec daaih wuov cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen aengx tengx mbuo siouc kouv, zuqc ndaam mbuo nyei zuiz yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov, cingx daaih haih zuoqc mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Jangx taux se dongh naaiv aqv, longc jienv haic jangx taux mv dungx la'kuqv. Mbuo se benx Giduc nyei sin mi'aqv. Ih zanc mbuo dauh dauh mienh naaiv benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Hnangv nor se daaih mbuo juangc Giduc nyei zaanv hopv naaiv, mbuo mv haih mingh juangc mienv nyei zaanv hopv. Ging-Sou gorngv, gorngv mbuo aengx mingh juangc mienv nyei zaanv, aengx juangc Giduc nyei zaanv naaic, mbuo baamz zuiz, mbuo baamz Giduc nyei sin aqv. Hnangv nor naaic mbuo nyanc singx hnaangx naaic, mbuo zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo puix duqv nyanc nyei fai? Mbuo ziouc se wuov baamz jienv zuiz nyei fai? Mbuo ganh oix zuqc zaah mangc. Hnangv nor naaiv nyanc mv donx hnaangx naaiv, bun cing mbuo hnyouv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv wuov nzung jangx gorngv nor, mbuo jiu-baang se oix zuqc muangx nzengc Giduc, muangx nzengc Ziouv Yesu nyei waac. Yaac jiu-baang naaiv se mbuo se benx Singx Lingh nyei nyuoqc, mbuo nyei hnyouv naaiv, Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei, Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. Hnangv nor, naaiv se wuov Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo orqc. Hnangv nor wuov, tov mbuo cuotv daaih wuov gaax, gauv yaac cuotv, wuov ih hnoi wuov mienh caa camv nyei orqc, wuov la'saan aac, meih saan, meih cuotv daaih tengx jienv wuov, mbuo qiemx zuqc wuov camv dauh nyei. Caa dauh oc. Caa dauh. Zanc cuotv ndau zanc aqv. Jiez sin aqv, mbuo zungv jiez sin oc. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex, heuc yie oix zuqc ganh daaih. Yiem Ziouv zangc jaax ninh ziangh liouh cuotv, naaiv ziangh zaux ceng yie zuiz. Tov Ziouv ziangh korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv naaiv maaih zuiz hoic, Ziouv, Ziouv bun qaqv yie henv. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix maiv horpc, haih zaux duqv cing-nzengc daaih. Tov Ziouv ziangh korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc ninh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Ziouv ziangh korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laaih naaiv singx nziaamv, duqv hingh laaih ziangh hnamv yie, duqv hingh laaih Yesu nyei jauv-win, maiv hatc mangc maiv zien leiz. Tov Ziouv ziangh korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Mbuo daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv meih longx haic, meih oix faaux tin-dorngh, meih yaac nduov jaa jienv waac heuc yie mbuo mv dungx la'kuqv meih, jangx jienv meih liepc daaih mv donx hnaangx. Yie mbuo ih ndorm yaac jangx taux Ziouv nyei en hlo haic. Ziouv njiec naaiv baamh gen siouc kouv weic yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo cingx maaih ih hnoi norm hnoi jangx taux Ziouv nyanc mv donx hnaangx. Tov Tin-Hungh, yie mbuo nyanc liuz mv donx hnaangx, bun yie mbuo haaix zanc yaac jangx jienv Ziouv, bun yie mbuo nyei maengc yaac nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn, bun yie mbuo hnyouv yaac maaih cing-nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo nyanc singx hnaangx, yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo nyanc oc. Juangc jienv hopv. Mbuo baaux, mbuo baaux, yie hnamv Yesu oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Laengz zingh Tin-Hungh duqv ih ndorm dorh nzung guanh, mbuo gorngv baaux taux gorngv mbuo jiu-baang se benx oix zuqc muangx Yesu nyei waac. Mbuo jiu-baang se benx Singx Lingh nyei. Hnangv nor, jiu-baang joux waac naaiv se benx lengc jeiv haic, lengc jeiv haic. Nduov cingx daaih haih duqv benx jiu-baang. Hnangv nor, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo hoqc taux naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou. Laauc Yaangh Ging-Sou naaiv benx, mbuo hiuv duqv yiem Laauc Yaangh Ging-Sou maaih siec norm jiu-baang. Yietc norm jiu-baang naaic Yesu ninh daaih mbuox jiu-baang mienh nyei, ninh se dongh haaix dauh wuov. Yietc norm jiu-baang ninh mbuox yietc nyungc, yietc norm jiu-baang ninh mbuox yietc nyungc ninh nyei mbuox hnangv haaix nor. Mbuo mangc wuov Laauc Yaangh Sou naaic mbuo buatc ninh mbuo da'yietv norm se E^fe^so jiu-baang, ninh yaac fih hnangv nyei gorngv ganh nyungc. Ninh gorngv jienv, gorngv jienv, gorngv jienv nduov daaih taux naaiv siec norm jiu-baang naaiv, Lao^ndi^sie jiu-baang naaiv. Lao^ndi^sie jiu-baang, norm jiu-baang naaiv, ninh aengx gorngv yietc nyungc. Ninh oix bun Lao^ndi^sie jiu-baang hiuv duqv taux ninh nyei mbuox dongh haaix dauh, dongh haaix dauh. Hnangv nor nduov mbuo mangc ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv nor, jiu-baang naaic mbuo hiuv duqv ninh buatc norm jiu-baang naaic mv jorm mv namx wuov, mv jorm namx namx un un wuov hnangv. Mbuo gorngv taux mv jorm mv namx joux waac naaic, mbuo oix hopv wuom naaic, mbuo oix hopv jorm fai oix hopv un un fai oix hopv wuom namx fai. Mbuo hiuv duqv mv jorm mv namx, mbuo yie ndau cie naaic, mbuo nyutc jorm naaic, mbuo guaih zorqv daaih hopv aqv. Un un naaic, mbuo hopv liuz mangc gaax mbuo haiz hnangv nor. Mbuo zoux haiz laengc mbuo zanc aqv, jorm namx naaic benx. Mbuo mingh taux lingh wuonh nyei jauv yaac fih hnangv nyei, mv jorm mv namx naaic. Mv jorm mv namx naaic Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo. Mbuo mv jorm mv namx nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, haaix nyungc ninh mbuo yaac zoux duqv. Caux mv sienx nyei mienh ninh mbuo yaac zoux duqv. Daaih taux leiz-baaix dorngh ninh mbuo yaac zoux duqv. Ninh mbuo nyei sienx fim naaic, yiem haaix daaih hnangv wuov nor nyei aqv. Sienx daaih taux leiz-baaix dorngh yaac buatc hnangv Yesu mienh nor. Mingh taux ga'nyiec yaac buatc hnangv ga'nyiec nyei mienh nor. Mv jorm mv namx wuov, hnangv nor nyei aqv. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, gorngv taux mv jorm joux waac ndaangc. Ih hnoi nyei waac naaiv gauh longc jienv jiex taux mv jorm yiemc Ging-Sou naaiv, nduov wuov mbuo longc jienv jiex yiem naaic bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh oix fai mv oix wuov. Nor nduov wuov mbuo doqc oc, doqc yiem naaiv 14 yiemc, 14 yiemc mingh taux 22 yiemc, nduov wuov ndaauv deix nyei. Hnangv nor mbuo doqc. Meih oix zuqc fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, naaiv se Aamen wuov dauh nyei waac, se ziepc zuoqv nyei zoux zien zorng-zengx yaac zoux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei gorn wuov dauh. Hnangv naaiv nor gorngv, 15 yiemc, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx, feix duqv meih jorm fai maiv zeiz aqv, namx. 16. Mv baac weic zuqc meih mbuo se un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix liev meih mbuo cuotv yie nyei nzuih mingh. 17. Meih gorngv, Yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, jomc haic, m'zing mbuov, njang sin civ liv nyei yiem. 18. Yie kuinx meih maaiz yie nyei louh douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih butv zoih, yaac maaiz lui-houx baeqc zuqv jienv bun meih maiv nyaiv, maiv zuqc laengh gaengv nyei yiem. Yaac oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv meih nyei m'zing weic bun meih haih mangc duqv buatc. 19. Da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv hemx yaac mborqv njaaux. Hnangv naaic meih oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv, guangc meih nyei zuiz. 20 yiemc. Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. 21 yiemc. Haaix dauh duqv hingh, yie ziouc bun wuov dauh maaih leiz juangc yie nyei weic zueiz, hnangv yie duqv hingh caux yie nyei Diex juangc ninh nyei weic zueiz. 22. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Laauc Yaangh Ging-Sou 3 zaang 14 mingh taux 22. Naaiv se nduov wuov Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo nduov wuov hiuv duqv taux nduov wuov Yesu daaih mbuox taux nduov wuov mv deix sienx jiu-baang yaac div duqv mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang, mv jorm mv namx wuov, un un wuov nyungc jiu-baang wuov. Hnangv nor mbuo oix zuqc mangc muonc bieqc hnyouv nyei jauv nor, mbuo mangc jienv mangc muonc nyei jauv hnangv nor mbuo daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac bun yie mbuo oix hiuv taux Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo laengz zingh ih ndorm yie mbuo oix duqv juangc jienv hoqc taux mv douc Ging-Sou, Laauc Yaangh Ging-Sou naaiv, Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fienx naaiv. Yie mbuo yaac hiuv duqv Ziouv Yesu mv daan bun Lao^ndi^sie jiu-baang hnangv, weic dorh daaih njaaux taux ih jaax hnoi mangc nyungc zeiv yiem Lao^ndi^sie jiu-baang. Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux Lao^ndi^sie jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor njaaux taux yie mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo oix tov Tin-Hungh yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz bun yie mbuo bieqc hnyouv mv douc Ging-Sou oc. Ziouv aac, Dor-ziec Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh tengx yie ganh yaac bun yie bieqc hnyouv haih porv duqv mengh. Laengz zingh Tin-Hungh. Zanc yie mbuo haaix nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc naaiv da'yietv norm hoc-dauh, maaih taux biaa norm hoc-dauh oc. Da'yietv norm hoc-dauh se wuov Yesu oix bun Lao^ndi^sie jiu-baang hiuv duqv taux Yesu ziangh daaih naaic hnangv haaix nor nyei, ziangh daaih hnangv haaix nor. Ninh gorngv, meih oix zuqc fiev bun Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh. Naaiv se Aamen wuov dauh nyei waac ni. Aamen. Aamen joux waac naaiv, mbuo ndorm muonz haaix zanc mbuo daux gaux, mbuo setv mueiz mbuo gorngv Aamen. Aamen naaiv se zien wuov dauh, zien haic wuov dauh Tin-Hungh aqv. Mv maaih ganh dauh, mv maaih ganh dauh heuc Aamen aqv. Aamen naaiv se wuov Tin-Hungh nduqc norm mbuox gorngv heuc Aamen. Benx lungh ndiev mienh nyei Tin-Hungh se Aamen wuov dauh. Mbuo bieqc hnyouv taux, naaiv se Yesu ninh mbuox taux mv norm jiu-baang, ninh se dongh wuov Aamen wuov dauh. Naaiv hnangv nor. Da'faam, se ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx wuov dauh. Aamen wuov dauh se gorngv waac se ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx wuov dauh. Ninh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mbuox Lao^ndi^sie jiu-baang oc, se Aamen ziepc zuoqv nyei wuov dauh. Da'feix, ninh gorngv zoux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei gorn-nyuonh wuov dauh. Hnangv nor, naaiv se maaih buo joux waac ninh hnangv nor gorngv bun mbuo, wuov, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Yesu ziangh daaih nyei, Yesu ziangh daaih se hnangv nor nyei. Aamen. Ziepc zuoqv nyei zorng-zengx, ziepc zuoqv nyei zorng-zengx, zeix maanc muotc nyei gorn-nyuonh wuov dauh. Mv maaih haaix dauh ganh maaih norm mbuox, maaih dauh zienh ganh maaih norm mbuox hnangv nor nyei. Hnangv nor naaiv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv se dongh mv dauh aqv. Aamen mv dauh. Mbuo mv maaih gorngv ganh norm mbuox gorngv aengx maaih dauh Aamen yiem haaix ndau aqv. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou daaih maaih nduqc dauh Aamen hnangv. Hnangv nor mbuo nyei Tin-Hungh se dongh naaiv hlo jiex maanc hungh nyei Hungh, maanc muotc nyei gorn-nyuonh wuov. Hnangv nor ninh mbuox taux mbuo hiuv duqv taux hnangv nor. Da'nyeic norm hoc-dauh, da'nyeic norm hoc-dauh, ninh gorngv, Ziouv Yesu hemx Lao^ndi^sie jiu-baang, weic zuqc Lao^ndi^sie jiu-baang un-un wuov, ninh oix zuqc hemx aqv, mv jorm mv namx wuov. Yesu ninh hnangv nor gorngv, hiuv duqv meih zoux nyei gong, meih maiv jorm yaac maiv namx. Feix duqv meih jorm fai maiv zei aqv, namx. Hnangv nor naaic Yesu ninh buatc mv jorm mv namx naaic ninh mv a'hneiv. Ninh gorngv feix duqv jorm fai namx i nyungc hnangv. Gorngv jorm nor, hiuv duqv gengh jorm aqv, jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv, mv maaih ganh nyungc aqv. Mv namx, mv jorm mv namx naaic hnangv jangx mbuo gorngv ndaangc nor, oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei. Gatv zeiv sipv mienv yaac haih tengx nyei. Mingh zoux haaix nyungc ga'nyiec nyei jauv naaic zoux duqv nzengc. Nza'heix gorngv yie sienx Tin-Hungh nor, nza'heix mienh gorngv meih yaac sienx Yesu nor, yie haiz mv oix norm mbuox, mbuo mienh mv a'hneiv. Mbuo haih maaih norm eix leiz daaih bun mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Mv oix laengz yiem mienh camv mbu'ndongx naaic, mv oix laengz hnangv Ziouv Yesu gorngv yiem mienh camv mbu'ndongx naaic, mbuo mv nyiemc Yesu nor, taux mbuo buangh naaic, taux mbuo buangh Yesu naaic, Yesu yaac haiz nyaiv mv nyiemc mbuo wuov. Hnangv nor, ninh mbuo maaih naaiv nyungc aqv, mbuo baamh mienh aqv, mv za'gengh wuov ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh. Sienx nyei, yie sienx Tin-Hungh nyei. Mienh gorngv sienx nyei. Mv baac mienh mv naaic naaic, mbuo zungv mv gorngv taux nyei. Mbuo zoux nyei sic naaic, mienh zungv siangx oix zuqc naaic mbuo nyei nyuoqc. Mienh zungv zieqv mv duqv mbuo Yesu mienh fai hnangv nor naaic, mienh zungv oix zuqc naaic, meih sienx Yesu nyei aqv. Hnangv nor naaic mbuo gengh buatc maaih nyei nyuoqc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv, maaih mienh naaic mbuo gengh siangx oix zuqc naaic nyei, meih yaac sienx nyei aqv, meih yaac sienx Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv nor, naaic bun cing dongh nyungc mienh aqv, mv jorm mv namx wuov. Liuz nor ninh daaih wuov Hnangv jangx gorngv ndaangc nor, daaih leiz-baaix dorngh yaac daaih nyei, zoux Tin-Hungh nyei gong yaac haih zoux nyei, mv baac wuov mv jorm mv namx wuov, zoux yaac duqv nyei, mv zoux yaac duqv nyei naaiv nyungc wuov. Hnangv nor, naaiv se mv jorm mv namx mv joux waac bun mbuo nduov wuov zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh naaic nduov wuov ninh mv zeiz a'hneiv mbuo. Ninh gorngv, da'nyeic ninh gorngv, mv baac weic zuqc meih mbuo un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix liev meih mbuo cuotv yie nyei nzuih mingh ni. Gorngv mbuo mv jorm nor, un un wuov nor, nduov wuov ninh haih, mbuo aengx haih namx njiec nor, nduov gorngv mbuo namx nor zungv daaih mbuo cuotv Tin-Hungh aqv nyei, mbuo mv maaih buonc yiem Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo un un wuov nor ninh haih liev mbuo nyei. Nduov wuov maaih ziangh hoc ninh mbuo daaih zoux dorngc jienv Tin-Hungh mingh hnangv. Mbuo mv maaih gorngv bun Tin-Hungh a'hneiv, mv maaih gorngv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc nyungc wuov. Nyungc-nyungc mbuo zungv haih zoux nyei. Mingh miuc-biauv mbuo yaac haih mingh nyei. Zoux haaix nyungc mbuo yaac haih zoux nyei. Mbuo daaih wuov oix douh duqv kuh yiem hnangv nyungc wuov. Duqv kuh yiem. Gorngv yie hnangv nor zoux nor, yie duqv kuh yiem aqv. Yie mingh ga'nyiec yie yaac duqv kuh yiem. Mienh yaac mv nqemh yie. Yie yiem gu'nyuoz jiu-baang, jiu-baang yaac mv nqemh yie, jiu-baang yaac buatc yie nyei. Yie yaac caux jienv fu-sux Tin-Hungh nyei. Ni, hnangv nor, hnangv nor naaic kuh yiem nyei, yiem jienv mbu'ndongx, yiem jienv mbu'ndongx, zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei wuov. Bun mbuo ganh nyei maengc naaic mbuo haih kuh yiem nyei wuov. Hnangv nor naaic Tin-Hungh buatc mv horpc. Tin-Hungh buatc mv horpc. Tin-Hungh oix gorngv mbuo hnangv nor naaic ninh haih liev mbuo cuotv. Gorngv mbuo haih liev mbuo cuotv nor, bun mbuo maiv lamh hnamv dorngx aqv nyungc wuov. Da'faam ninh gorngv, meih gorngv, yie butv zoih nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv ni. Dongh norm jiu-baang naaic, Lao^ndi^sie jiu-baang naaic, ninh mbuo douh baamh gen, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih, nyaanh ninh mbuo maaih, benx mienh ninh mbuo benx, leiz-baaix dorngh nziex ninh mbuo maaih hlo, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih, jiex ndaangc mienh camv. Ninh mbuo za'naaic ninh mbuo maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mbuo za'naaic gorngv mbuo mv zuqc nzauh aqv, nyungc-nyungc mbuo maaih aqv nor, mbuo za'naaic la'kuqv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh buatc hnangv nor naaic korv-lienh haic. Tin-Hungh buatc korv-lienh haic hnangv nor naaic, ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx nyei. Ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv naaic ninh mbuo mv maaih aqc yiem ninh mbuo maengc aqv. Zinh nyaanh ninh mbuo maaih nyei lorqc, leiz-baaix dorngh yaac maaih nyei lorqc. Mbaengc ธนาคาร yaac nziex maaih nyaanh camv gorngv mv fungc nyei. Hnangv nor naaic Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh buatc naaic ganh nyungc mi'aqv. Mbuo baamh mienh buatc nyei se duqv nyei se maaih nyaanh camv. Maaih nyaanh camv za'naaic nyaanh benx Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh buatc mbuo naaic jomc gau, mv maaih haaix nyungc wuov njang sin se li nyungc wuov. Hnangv nor naaic wuov, maiv lamh hnamv dorngx nyungc wuov. Hnangv nor, da'feix ninh gorngv, mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh, jomc haic, m'zing mbuov, njang sin se li nyei yiem ni. Mbuo buatc mbuo duqv kuh yiem aqv, benx aqv, maaih zinh maaih nyaanh aqv, mv baac Tin-Hungh buatc mbuo njang sin se li nyei, mbuo yiem m'zing mbuov. Mbuo mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv m'zing. Mbuo mv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv kungx yiem naaiv baamh gen buatc, mbuo nyei pou-tong nyei m'zing buatc hnangv. Lingh wuonh naaic mv maaih haaix nyungc. Tin-Hungh buatc mbuo jomc hnangv nor nyei, njang sin se li mv maaih nyungc. Hnangv nor naaic mbuo buatc mbuo nyei hnyouv naaic caux Tin-Hungh nyei naaic ganh nyungc haic. Gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv naaic, o, hnangv nor nor mbuo gengh leih Tin-Hungh go haic. Mbuo zoux nyei jauv naaic gengh mv doix Tin-Hungh oix wuov. Nor mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Nyaanh naaic mbuo mv maaih yaac yiem duqv jiex nyei. Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh dorh jienv mbuo nor, mbuo mv dorh nyaanh daaih zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz nor Tin-Hungh buatc mbuo naaic mv zeiz njang sin se li aqv. Tin-Hungh buatc mbuo haih butv sienx fim nyei zoih oc. Yaakopv Ging-Sou ninh yaac gorngv butv sienx fim nyei zoih oc. Mienh jomc mienh butv sienx fim nyei zoih. Tin-Hungh oix nyungc nyei nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv taux mv deix jauv naaiv. Liuz nor mbuo hiuv duqv zinh nyaanh se Tin-Hungh buatc mbuo hnamv tengx nyaanh camv nor mbuo leih Tin-Hungh aqv. Caux mbuo un un wuov hnangv, mbuo yaac mv za'gengh lorz Tin-Hungh aqv. Ging-Sou yaac maaih njaaux taux wuov butv zoih mienh naaic wuov zuqc kuinx nyei, butv-zoih mienh naaic ndongc haaix yaac haih leih Tin-Hungh nyei nyungc wuov. Hnangv nor nduov wuov, mbuo aengx mangc mingh nduov wuov da'faam norm hoc-dauh oc. Da'faam norm hoc-dauh, Ziouv Yesu kuinx Lao^ndi^sie jiu-baang. Ziouv Yesu ninh yaac hemx, ninh yaac kuinx. Nduov wuov jiu-baang naaiv se benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh nyei, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, juangc norm sin. Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh kuinx mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo. Gorngv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nor, gorngv mbuo mv gorngv nor, naaic mbuo mv hnamv. Gorngv mbuo gorngv, mbuo mborqv njaaux ninh nor, mbuo hnamv ninh, ninh muangx waac, mbuo hnamv, mbuo oix zorc bun ninh, oix njaaux ninh muangx waac nyei. Daaih fih hnangv nyei hnangv nor nyungc, Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, hnamv mbuo gorngv mbuo hnyouv ngaengc, doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac hniev nyei bun taux mbuo. Ging-Sou hnangv nor gorngv da'faam, Ziouv Yesu kuinx Lao^ndi^sie jiu-baang, ninh gorngv, Yie kuinx meih maaiz yie longc louh douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun meih butv zoih ni. Jang ninh gorngv maengx wuov, mbuo gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih aqv, mbuo mv zuqc nzauh oc. Mv baac Tin-Hungh buatc mbuo njang sin se liz, mv zuqc ninh kuinx mbuo, bun mbuo nduov wuov longc ninh nyei louh douz sinx daaih nyei zien jiem wuov nyungc wuov. Louh douz sinx daaih mbuo buatc louh douz naaic mv zeiz hungh hec nyei, sinx mbuo naaic mborqv njaaux. Mborqv njaaux naaic se sinx mbuo. Hnangv Bide wuov, da'yietv Bide ninh yaac gorngv taux nduov wuov jiem naaic, oix zuqc longc louh douz sinx daaih, cingx daaih haih benx jiem. Hnangv nor naaic nduov wuov sienx fim yaac hnangv nor nyei. Sienx fim naaic yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc maaih ziex nyungc siouc kouv nyei bun Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, liuz cingx daaih mbuo cingx daaih aengx haih benx longx nyei daaih. Butv zoih se hnangv nor, butv sienx fim nyei zoih se hnangv nor nyungc wuov, bun mbuo nduov wuov longc ninh nyei nduov wuov douz sinx daaih nyei zien jiem weic bun mbuo butv zoih. Naaiv se bun mbuo haih diev duqv ziex nyungc kouv naanc weic Tin-Hungh fai nyungc-nyungc naaic, yiem naaic mbuo haih diev duqv longc bun Tin-Hungh zorc mbuo njaaux mbuo nor, mbuo cingx daaih haih benx butv zoih nyei sienx fim wuov. Da'nyeic ninh gorngv, yaac maaiz lui-houx baeqc zuqv jienv bun meih maiv nyaiv, maiv nyaiv, maiv zuqc laengh gaengv nyei yiem. Ni, hnangv nor naaic nduov wuov louh douz sinx liuz aengx maaiz lui-baeqc bun zuqv jienv. Lui-baeqc se mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu ninh se benx nduov wuov baeqc nyei, cing-nzengc nyei, mv jieqv nyungc wuov. Ziouv Yesu nyei lui-houx se lui-houx baeqc. Mbuo buatc mienh gorngv, o, buatc maaih yietc dauh mienh hinc cuotv daaih mbopv baeqc nyei, tin-cai yaac mbopv baeqc nyei. Ni, hnangv nor, gorngv mbuo maaih nyungc zeiv longx, mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh bun jienv lui-houx baeqc mbuo zuqv jienv. Mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic naaic, mbuo hinc Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh nyei njang, bun mienh haih zieqv duqv, o, naaic Yesu mienh. Deix mienh naaic ndongc haaix Yesu mienh aqv. Ninh mbuo ganh nyungc haic. Ninh mbuo gorngv waac longx, ninh mbuo gengh mv gorngv pli plaax waac nyungc wuov. Maaih ziex nyungc longx nyei, nyungc zeiv longx nyei tengx doic fai hnangv haaix nor wuov, mbuo hinc deix jauv naaic, lui-baeqc se hnangv nor. Da'faam, yaac oix zuqc tengx yie maaiz ndie nzaatv meih nyei m'zing weic bun meih haih mangc duqv buatc. Maaiz ndie nzaatv. Yesu naaic ninh maaih ziex nyungc, ziex nyungc nduov wuov longx nyei nyungc zeiv wuov. Gorngv meih bun Tin-Hungh zorc meih, mbuoqc Tin-Hungh njaaux meih, meih haih goiv meih nyei hnyouv daaih, meih ziouc maaih nyungc zeiv longx nyei, maaih nyungc zeiv longx nyei, wuov meih nyei m'zing ziouc mangc duqv tong aqv. Meih nyei Singx Lingh nyei hnyouv m'zing nzaatv, maaih Singx Lingh nyei yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz meih ziouc haih mangc duqv tong nyungc longx nyei nyungc zeiv wuov. Gorngv meih mv maaih Singx Lingh yiem meih hnyouv nor, meih mangc nyei jauv, meih zoux nyei sic, meih bieqc hnyouv nyei jauv naaic taux Tin-Hungh naaic mv fih hnangv nyungc wuov. Tin-Hungh se mangc mbuo nyei wuov gu'nyuoz hnyouv. Mbuo baamh mienh naaic mangc hnyouv mangc beih hnangv nyungc wuov, mv fih hnangv. Hnangv nor naaic mbuo mv maaih mv deix ndie nzaatv mbuo nyei m'zing. Mbuo mangc mv cuotv haaix nyungc, mangc mv cuotv Tin-Hungh oix nyei wuov. Naaiv se Ging-Sou ninh njaaux mbuo, bun mbuo hiuv taux oix zuqc hnangv nor hnangv naaic nduov, mbuo cingx daaih nduov, aengx haih nduov nzang daaih mbuo mangc duqv buatc Singx Lingh nyei hnyouv m'zing yiem mbuo nyei maengc wuov. Da'feix ninh gorngv hnangv naaic, Meih oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc meih nyei zuiz ni. Gorngv mbuo maaih hnyouv m'zing nzaatv jienv Ziouv Yesu nyei ndie, mbuo nyei m'zing naaic mbuo mangc duqv tong nor, mbuo zuqc nduov, mbuo zuqc haih jorm aqv, jorm hnyouv aqv, jorm hnyouv daaih mbuo zuqc haih guangc mbuo nyei zuiz aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo ziouc benx nduov zuqv jienv liuz baeqc nyei aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux taux mbuo, bun mbuo hiuv taux mbuo zuqc hnangv nor goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz. Yiem wuov Hosea ninh gorngv taux 14 zaang, 14 zaang wuov ninh gorngv taux wuov da'nyeic yiemc ninh gorngv oix zuqc dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv. Goiv hnyouv naaic hnangv nor, oix zuqc dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yiem naaic bun mbuo nyei m'zing njang daaih, Tin-Hungh nzaatv jienv ninh nyei ndie, bun mbuo mangc duqv buatc longx nyei jauv, bun mbuo zieqv duqv aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo oc. Bun mbuo aengx mangc mingh nduov da'feix norm nduov hoc-dauh oc. Da'feix norm hoc-dauh nduov weic Ziouv Yesu hnamv, weic Ziouv Yesu hnamv Lao^ndi^sie jiu-baang. Ninh cingx njaaux ninh mbuo. Ninh hnangv nor gorngv, Da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv hemx yaac mborqv njaaux. Mbuo fu'jueiv naaic, nduov mbuo gorngv mbuo hnamv nor, mbuo daaih gorngv hemx yaac mborqv njaaux. Gorngv mbuo mv hnamv nor, yiem wuov Hipv^lu Ging-Sou ninh gorngv, gorngv mv zuqc mborqv njaaux nyei fu'jueiv naaic, daaih fu'jueiv toi hnangv nyei. Fu'jueiv toi naaic diex mv taaih a'hneiv, nduov mv nangc ciepv, mv nangc njaaux, mv muangx waac baac naaic mv zeiz nyei fu'jueiv nor, hnangv nor naaic benx fu'jueiv toi. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo Tin-Hungh mv mborqv njaaux mbuo, Tin-Hungh mv zorc mbuo, mv njaaux mbuo naaic, mbuo yaac benx fu'jueiv toi. Fu'jueiv toi naaic mbuo hnangv nor, fu'jueiv toi naaic mbuo mv daaih leiz-baaix nyei. Gorngv mbuo zien Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic, mbuo daaih leiz-baaix aqv. Mbuo daaih haiz Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo oc. Da'nyeic ninh gorngv, Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Hnangv nor naaic Tin-Hungh naaic haaix zanc yaac yiem ndau gaengh ndaangc mangc jienv mbuo nyei, yiem jienv mbuo nyei ga'hlen nyei. Ninh ngaengv gaengh naaic mbuo koi gaengh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh koi mbuo nyei gaengh, hnyouv gaengh, mbuo nyei hnyouv naaiv maaih gaengh. Mbuo haih bun Singx Lingh bieqc, bun Tin-Hungh bieqc daaih zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo haih koi daaih bun zuiz bieqc daaih zoux Ziouv gunv mbuo. Hnangv nor naaic mbuo norm hnyouv naaiv, mbuo norm hnyouv gaengh naaiv hnangv nor. Gorngv mbuo un-un wuov mv jorm mv namx nor, hiuv duqv se daaih zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc nyei, mbuo zuqc se mv koi nyungc. Hnangv nor naaic Ziouv Yesu ninh oix mbuo koi nyei, ninh haaix zanc yaac cienh jienv mbuo, mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo nyei. Mv dauh fu'jueiv naaiv ninh mv hnamv, ninh mv hnamv, mbuo mv hnamv ninh, ninh hnamv mbuo nyei. Hnangv nor mbuo naaiv gorngv taux wuov ceng luangh, ceng luangh naaic ninh mv daaih zoux leiz-baaix, ninh yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh yaac zoux nyei jauv naaic ninh oix zuqc bieqc loh. Bieqc loh mingh ninh ih zanc ninh cuotv loh. Cuotv loh nor, a'hnoi wuov faam laa jiem korv daaih gorngv, O, ceng luangh cuotv loh daaih lorz mv duqv dorngx yiem. Tov mbuo jiu-baang doic haaix dauh maaih biauv nor bun ninh yiem buo hnoi, buo muonz. Ninh mbuo aengx lorz biauv bun ninh yiem nor. Yie taekv cuotv mv haiz haaix dauh dau. Yie naaic korv wuov baauv. Yie hnamv daaih nor maiv haaix dauh oix bun yiem. Ceng luangh naaic gorngv mv nzang nor, mbuo yiem jienv nor dangh ndongc haaix maaih ปัญหา fai haaix nor. Liuz nor mv haih aqv. Naaiv yie mbuox baauv, yie hnamv daaih nor mbuo longc jiu-baang nyaanh sauh hotel bun ninh yiem, motel, motel daaih bun ninh bueix i buo muonz naaic gauh sung jiex yaac mv nyauv haaix dauh, nyaanh yaac mv camv. Mbuox liuz ninh mbuo hnangv nor mbuox yie, mbuox liuz baauv, nqa'haav mv lauh aengx korv naaic baauv gorngv, O, ninh mbuo ceng luangh mingh California mi'aqv, ninh mbuo bieqc cingx daaih tor mingh huaav mi'aqv nor. Hnangv nor naaic mbuo, ni, naaic mbuo nyei jiu-baang doic aqv naaic ninh maaih mbuox naaiv nyei. Ninh mv muangx waac. Liuz mbuo yaac hnamv ninh nyei, gorngv ninh qiemx zuqc nor mbuo oix zuqc tengx nyei. Mbuo Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv nor nyei aqv. Tin-Hungh naaic ninh korv-lienh mbuo, mbuo naaic benx ninh fu'jueiv, mbuo mv muangx waac, ninh yaac mangc jienv mbuo nyei. Ninh horpc zuqc ngaengv mbuo nyei m'nqorngv, ninh haih ngaengv nyei. Ninh njaaux mbuo, longc Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mborqv mbuo. Duqv naaiv aqv, nduov, Ziouv Yesu hnamv Lao^ndi^sie jiu-baang yaac hnamv mbuo fih hnangv nyei. Gorngv mbuo zoux m'normh hoz, ninh njaaux mbuo mv muangx mv muangx nor, Saadaan gunv jienv mbuo naaic, mbuo ganh mingh wuov bun Saadaan dorh mbuo naaic, mbuo nyei maengc naaic ndortv deic nyuoqc aqv. Ninh oix njoux mbuo mv baac ninh zuov jienv oix bieqc mbuo nyei hnyouv daaih gunv mbuo, mv baac mbuo mv koi gaengh. Hnangv nor Ging-Sou cingx gorngv ninh oix bieqc daaih caux mbuo juangc jienv nyanc hnaangx. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo wuov oix zuqc bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu oix yiem mbuo, mbuo benx Ziouv Yesu nyei fu'jueiv naamh nyouz. Hnangv nor naaic wuov mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Mbuo haih an duqv njiec nyei dongh wuov Tin-Hungh mv heuc mbuo mv dungx zoux wuov, mbuo mv dungx zoux. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac se duqv naaiv Ging-Sou naaiv. Mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix zuqc corngh, oix zuqc fei fangv, fei fangv, mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc nyei. Hnangv nor, hnangv nor wuov, aengx maaih wuov, aengx maaih kang lorqc, nzutv norm waac nqa'haav laai, nzutv norm waac, Ziouv Yesu laengz waac bun duqv hingh nyei mienh. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu laengz waac bun duqv hingh nyei mienh, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Haaix dauh hingh, yie ziouc bun wuov dauh maaih leiz juangc yie nyei weic, hnangv yie duqv hingh ziouc caux yie nyei Die juangc ninh nyei weic zueiz ni. Naaiv laengz waac bun mbuo duqv hingh. Duqv hingh hnangv nor, duqv hingh mbuo oix zuqc duqv zuqv lui-houx baeqc. Lui-houx baeqc se bun mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, zuangv Yesu. Yesu oix mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo oix zuqc mbuoqc Ziouv Yesu, bun ninh bieqc daaih caux mbuo, yiem mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh, dorh mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Nyungc-nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo zuqc kouv nyei lorqc, zuqc buangh nyei. Mbuo kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx mbuo, bun mbuo haih diev duqv hingh hnangv ndorm yiem maengc bung mbuo, dongh wuov mbuo yiem wuov hoqc nyei wuov, Baulo gorngv taux wuov, haaix dauh hnamv ganh haih souv, haih hnamv ganh haih souv duqv wuonv nyei nor, oix zuqc faix fim aqv. Dauh tiv deix ndorpc, buangh zuqc aqc nyei qangx nor, mbuo haih ndorpc hnangv nor. Naaiv se Ziouv Yesu ninh hnamv, ninh wuov, ninh laengz waac bun dongh wuov duqv hingh wuov deix wuov. Duqv hingh se mv tuix bouc nyei mienh aqv. Nduov wuov, haaix zanc yaac nduov wuov muangx Tin-Hungh nyei waac, haaix zanc yaac nduov wuov oix zoux horpc Tin-Hungh. Se daaih nduov wuov, Ziouv Yesu gorngv hnangv ninh duqv hingh, ninh caux Tin-Hungh juangc weic zueiz. Mbuo, ninh yaac oix bun mbuo duqv hingh caux ninh caux Tin-Hungh juangc weic zueiz hnangv nor. Nduov wuov, aengx mangc mbic kang wuov, haaix dauh maaih m'normh, oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang se yiem naaiv Loz Yaangh da'3 zaang 21 mingh taux 22 yiemc naaiv gorngv deix jauv naaiv. Hnangv nor naaic nduov wuov mbuo, ninh gorngv taux heuc mbuo oix zuqc nduov wuov, haaix dauh maaih m'normh. Ih hnamv daaih mbuo yietc dauh maaih i norm m'normh aqv, mbuo yiem naaiv seix zaangc aqv. Nduov wuov mbuo muangx liuz mbuo fei fangv corngh zien nyei fai mv zien, meih sienx nyei fai mv sienx. Gorngv yie sienx nor, yie maaih norm hnoi Tin-Hungh, Ziouv Yesu laengz nyei waac naaic, yie duqv caux jienv Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh. Gorngv meih mv sienx, meih ndamc unc-unc wuov, maaih deix ziangh hoc m'nziex gorngv feix duqv meih namx mingh, m'nziex meih yaac za'gengh namx mingh aqv. Meih namx mingh meih mv da'nqaang aqv. Hnangv nor, naaiv yaac za'gengh haih maaih. Hnangv nor, naaiv se mbuo nyei Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo oc, bun mbuo domh nzoih bieqc hnyouv taux naaiv, bun mbuo domh nzoih juangc jienv ceix mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo ganh bieqc hnyouv, mbuo ganh zoux horpc Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Jiu-baang, wuov jiu-baang naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh aengx haih ceix fuqv njiec jiu-baang oc. Hiuv duqv mbuo qiemx zuqc jiu-baang fingx, mbuo qiemx zuqc mbuo ganh fingx yiem wuov jiu-baang wuov, mbuo fingx daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox yaac duqv njang-laangc, bun mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem wuov jiu-baang, mv gunv jiu-baang zoqc nyei, gorngv mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mv dungx ceng-hlo, mbuo mv dungx zoux maux bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor, zuangv Ziouv Yesu zuqv jienv liuz-baeqc. Hnangv nor Ging-Sou nyei waac se, nqa'haav laai Ging waac se heuc mbuo zuqc baeng mbuo nyei m'normh muangx oc, bun mbuo wuov Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang wuov.